Shema Yisrael Hashem Eloheinu En Sof Echad Vahafta Et En Sof Elohecha Uvchol Levavcha Uvchol Navshecha ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם ושיפתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך.